Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Кадрон ивындзинӕдтӕ, коррекцион кълӕсты ахуыргӕнджытӕн уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ фидын ӕмӕ ӕндӕр фарстытыл дзырд цыд хицауады абоны рабадты. Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн нӕ республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл тохгӕнӕг Дыгъуызты Гарикы цырт. Оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероника ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ интервью радта нӕ телеуынынадӕн. Парламенты пырхӕнты Мариинаг театры концерт «Реквием» ӕмӕ нӕ паддзахады хӕдбардзинад банымайынмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Августы бонты хроникӕ. Хицауады абоны рабадты фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй фидаргонд ӕрцыд Оттаты Андрей. Уымӕй дарддӕр ма уынаффӕ хаст ӕрцыд коррекцион кълӕсты ахуыргӕнджытӕн сӕ мыздмӕ 5% бафтауын. Хицауады рабадты ист ӕрцыд хъӕуы хӕдзарадон цӕрӕгойтӕ ӕмӕ мӕргътӕ дарыны, скъӕрыны ӕмӕ сӕрвӕты хизыны фӕдыл уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл проект. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ног уагӕвӕрдтӕ фадат дӕттынц республикӕйы территорийыл ветеринарон-санитарон уавӕр хъахъхъӕнынӕн, цӕрӕгойтыл хӕцгӕ низтӕ бахӕцыны ӕмӕ парахат кӕнынӕй бахизынӕн. Уагӕвӕрдты банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у информаци фосы хицӕуттӕн фӕхӕццӕ кӕнын. Уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ та хъуамӕ сӕ хъус дарой бынӕттон администрацитӕ. Уагӕвӕрдтӕ чи хала, уыдон цӕудзысты административон ӕгъдауӕй иваргонд. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой тарифон нымӕцмӕ 5% бафтауыны фӕдыл уагӕвӕрд дӕр. Дзырд цӕуы Цхинвалы скъола-интернаты ӕмӕ фыццӕгӕм сабидоны кусджытыл. Уыдон коррекцион кълӕсты кусынц, сӕ ӕнӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕттимӕ. Установление надбавки к тарифным ставкам работников государственного общеобразовательного учреждения для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, Цхинвальская средняя общеобразовательная школа-интернат имени Михаила Гумаритова и Государственного дошкольного образовательного учреждения «Детский сад номер один» АФСИР за работу в специальных классах для обучающихся с ограниченными возможностями здоровья разработан на основе устного поручения президента Республики Южная Осетия в целях совершенствования системы оплаты труда и материального стимулирования работников этих образовательных учреждений. Принятие настоящего проекта постановления потребует дополнительных финансовых затрат из государственного бюджета Республики Южная Осетия в размере 1 миллион 377 тысяч 584 рубля. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ доклады банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ног хайад саразын. Ацы хъуыддаг хъуамӕ ахъаз фӕуа уӕрӕсейаг партнертимӕ иумиаг проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ноджы активондӕр ӕмгуыст кӕнынӕн. Зӕгъойты Рада ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады райрӕзт ахсджиаг къахдзӕф у культурон хъӕздыгдзинӕдтӕ парахат кӕнынӕн ӕмӕ культурӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Настоящий проект распоряжения правительства Республики Южная Осетия подготовлен в целях совершенствования организации работы Министерства культуры, в целях совершенствования структуры Министерства культуры Республики Южная Осетия и приведения ее в соответствии с законом Республики Южная Осетия. Мы открываем отдел международного сотрудничества, потому что это очень важная составляющая деятельности Министерства культуры в настоящее время. Вот. Отдел международного сотрудничества, далее отдел исторического и культурного наследия и техперсонал. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой кадрон ивындзинӕдтӕ дӕр. Йӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Суслан. Комитеты сӕрдарӕй нысан кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕгӕй та хицауады уӕнгтӕ рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ нысангонд ӕрцыд Оттаты Андрей Зурабы фырт. Уый раздӕр уыд мидӕггагон политикӕйы фӕдыл президент управленийы социалон-политикон цӕстдарды хайады консультант. Хицауады рабадты ма къласон цинтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн. Черкъоты Регина, Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл тохгӕнӕг Дыгъуызты Гарикы цырт. Бынӕттон администраци ӕрӕвнӕлдта бюст ӕвӕрд кӕм ӕрцӕудзӕн, уыцы бынат цӕттӕ кӕнынмӕ. Йӕ эскизӕн бацӕттӕ кодта зындгонд нывгӕнӕг Хъуылымбегты Михаил. Дыгъуызты Гарикы хъайтардзинады тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдтой хъӕуы цӕрджытӕ. Цхинвалы районы Сатихъары хъӕумӕ фӕзилӕны ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн цырт гуырдзыйы ныхмӕ хӕцӕг хъайтар Дыгъуызты Гарикӕн. Хъӕбатыр хӕстон стыр ӕхсар равдыста ацӕугӕ ӕнусы кӕрон, Хуссар Ирыстоны уӕззау рӕстӕджытӕ куы ралӕууыдысты, уӕд. Гуырдзиаг лӕгмартӕ сыгътой ӕмӕ пырх кодтой сабыр цӕрӕг ирӕтты хӕдзӕрттӕ, уыдон нымӕцы Гарикы райгуырӕн хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Сатихъары ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕ хорз хъуыды кӕнынц ӕхсарджын хӕстоны хъӕбатырдзинад. Дыгъуызты Гарик ӕрӕмбырд кодта нӕлгоймӕгты ӕмӕ аккаг ныхкъуырд радтой знӕгтӕн, кӕд уыдон дзӕвгар фылдӕр ӕмӕ ӕхсӕнгарзӕй дӕр хуыздӕр ифтонг уыдысты, уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ. Гарик Сауди сахан лӕппу кӕцы лӕппу 89 годы уӕд рӕстӕджы ма мын йосин самал баруна тавдис, ха мын хъӕуы хицау нӕхъӕн Сатихъар хелчо мын администраци бауди богапи кодтум ӕмӕ хайрукали кодтой лӕппуты укасис хабӕрттӕм. Ма ацы хабӕрттӕ куы райдыдтой 89 годад ахуыр кӕнынмӕ уыди. Стамбул ахуыр кодта сельскохозяйственный техникумы. Мам райдыдтой хъуыддӕгтӕ уӕд уӕхт ахуырмӕ ӕрцыдис. Ӕмӕ цис мам лӕппуты сӕрлӕгӕй лӕууыдис. Цырты эскиз ныридӕгӕн дӕр у арӕзт. Бацӕттӕ йӕ кодта Хуссар Ирыстойнаг скульптор ӕмӕ нывгӕнӕг Хъуылымбегты Михаил. Ӕппӕт финансон хӕрдзтӕ йӕхимӕ райста Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов. Цырт сӕвӕрыны фӕдыл хъӕппӕрис дӕр размӕ кодта Таймураз йӕхӕдӕг. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ Таймуразӕн йӕ нана Дыгъуызты Мери уыд Сатихъайраг. Таймураз йӕхӕдӕг дӕр чысылӕй арӕх цыд ацы хъӕумӕ ӕмӕ хъуыста Гарикы хъӕбатырдзинады тыххӕй. Тыхджын ӕхсызгон мын у, тыхджын ӕхсызгон у, мӕнӕ Темуйӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕрбацыди, лӕггад кӕны, йӕхи йӕдӕй аразы, йӕхи тыхтӕй аразы, йӕхӕдӕг йед кӕны мӕ йӕ цард уӕд тыхджын бирӕ мӕ мын дзӕбӕх уӕд. Тыхджын ӕхсызгон мын ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, нӕхъӕн къабӕзтӕн, нӕхъӕн къабӕзтӕн ӕхсызгон у. Енӕ чи зоны, кӕимӕ уыд уыцы лӕппутӕ, иууылдӕр мӕнӕ ма цъус ӕлзадысты, иууылдӕр цин кӕнынц мӕнӕ кӕй, йӕ ном ын кӕй кӕнынц. Мӕ сыгъдӕгӕй кодтам, техникал бакуыстам, сыгъдӕгӕй кодтам, засыпкӕ кодтам, мӕнӕ уже я основной кӕцы я подушка уже уколд. Подушка бы 60 сантиметры, беневлда арматура, я размер тесты 3 на 3. Мӕнӕ фӕстиадон арматура тесты, уыдон тынг сой валама. 3 метры, 3 метры сӕзин бене фӕтӕн уыдзӕни 50, валята уыдзӕни 30. Хъӕуы цӕрджыты мысынады Гарик баззад хӕдӕфсарм ӕмӕ ныфсхаст лӕппуйӕ. Фӕсивӕд цӕттӕ уыдысты хъӕбатыр хӕстоны фӕстӕ тохмӕ цӕуынмӕ. Уый фӕмард 26-аздзыдӕй, 1992 азы Уанаты хъӕуы. Тыхджын хорз адӕймаг уыди. Ам уыди нӕ хистӕр, хъуыста мӕм. Иуылдӕр лӕууыди ам. Исты переговортӕ нын никуы уыди мӕнӕ уыдонимӕ гуырдзиимӕ. Уӕд-иу ӕппӕт разӕй фӕцӕйцыди. Афтӕ йӕ фӕстӕ лӕууыдтӕн, иуылдӕр нӕ разӕй кодта. Йӕ разӕй, нӕ разӕй цыди алы ран дӕр. Лӕггад кодта, йӕ бон цы уыд, уый лӕггад кодта. Тыхджын хорз адӕймаг уыди. Мӕрдты рухсагад, фӕлӕ цъус фӕцарди. Алкӕмӕн дӕр, хъӕубӕстӕн дӕр, лӕппутӕм, иууылдӕр, поголовно хъуыстой вообще дӕр тынг. Мӕ уыди алы ран дӕр нӕ разӕй. Хъӕуы администрацийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ цырт ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ирон тырысайы бын. Цырты алфамбыла дӕр ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Челкъуты Регина, Коцты Рауль, Рсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, Ирыстоны адӕмон артисткӕ Джиоты Вероникӕ. Уый нӕ телеканалы алӕвӕрд «Вслух О-йы» амонӕг Дзуццаты Тамерланӕн радзырдта йӕ пълӕнтты тыххӕй. Дзырд ма цыд политикӕйы фӕдыл дӕр. Оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Дзуццаты Тамерланӕн йӕ интервьюйы уый ӕрдзырдта йӕ тӕлмӕнты ӕмӕ йе сфӕлдыстадон фӕндты тыххӕй. Ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд зарӕггӕнӕг фӕстаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд 2017 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕм бирӕ фӕивта, фӕлӕ иу хъуыддаг баззад ӕнӕаивгӕйӕ. Райгуырӕн Ирыстонмӕ мӕ уарзондзинад, банысан кодта Вероникӕ. Я вчера вот прилетела, приехала и поняла, как сильно я соскучилась. Я всю ночь спать не могла от эмоций. Социалон хызӕгты мӕ зарджыты видеоӕрмӕджыты бын комментариты арӕх фӕфыссынц, зӕгъгӕ, зарӕг сыххӕст кодта гуырдзиаг зарӕггӕнӕг. Мӕнӕн ацы бӕстӕимӕ ницы ахаст ӕмӕ ницы бастдзинад ис. Ӕз дӕн ирон ӕмӕ зарын Уӕрӕсейы номӕй, банысан кодта йӕ интервьюйы оперон зарӕггӕнӕг. И когда говорят, что грузинская сопрано, я всегда говорю, что вы пока вот этот весь материал не изымете, много раз так было, я даже не выйду петь, потому что я никакое отношение к Грузии не имею. Я остинская сопрано, я образование получила в России, и Илья и остинка, которая представляет русскую культуру. Ну вот есть такие страны, которые, ну, как против России, или как это сказать, они пишут всегда грузинская сопрано. Это даже на Ютубе несколько раз я наткнулась, я не знаю, кто это выкладывает, грузинская сопрано поет в Испании. Я вообще, ну сейчас такая жизнь у нас, что... Любой, кто хочет, может написать все, что угодно. Так что, мои дорогие земляки, не верьте всему. Только от меня, что я говорю, тому и верьте. Ӕнтыстыты сусӕгдзинад ӕрмӕст курдиатӕй нӕу, фӕлӕ ма куыстуарзондзинад ӕмӕ удыгъӕды, зӕгъы Джиоты Вероникӕ. В первую очередь нужен талант и характер. Это вот два. А когда недавно вот девочка ко мне приходила, очень симпатичная, я сказала, голос неинтересный, уже 30 лет, это уже время упущено, это ненаученное. Ну, конечно, такие люди не могут рассчитывать на то, что в будущем я буду заниматься, она мне говорит, я говорю, ну, и самое страшное, Тамерлан, нет педагогов, которые сейчас могут научить. Это страшная проблема наша. Вот. Ну, талант – это характер. Мах сӕрыстыр стӕм Ирыстонӕн кад чи кодта, уыцы адӕймӕгтӕй. Сӕ иу у зындгонд Плиты Жанна. Уый ӕппӕт дунейӕн балӕвар кодта аив музыкалон уацмыстӕ. Жанна, я встретилась один раз здесь, вот в Осетии. А до этого мы в Москве пели в Большом театре, был Куставый концерт в Большом театре. Я тогда услышала первый раз свою музыку, Гергиев исполнял. Жанна, конечно, очень она тепло меня приняла. Я ее тоже, как будто мы всегда были знакомы. Вот мы, кстати, я помню, Фонтан Роза, вот там мы общались, фотографии остались, очень тепло мы с ней. Куда давно знакомы. Светлая память. Она меня очень сильно ценила. Вероникайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый никуы цымыдис кодта ӕмӕ никуы архайдта политикӕйы, фӕлӕ кӕддӕриддӕр хӕст уыд иу хъуыддагыл: мах нӕ Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн кусын хъӕуы ӕнгомӕй. Я со всеми должна дружить, всех уважать. Вот. Это правильно. Вот. Дальше тоже я в политике не разбираюсь и не должна. Я должна модаман и объединять их. Джиоты Вероникайӕн 2010 азы лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕйы ном. Уый дунейы хуыздӕр театрты ӕххӕст кӕны раззагондӕр партитӕ. Джиоты Оксана, Бететы Али, Мырсойты Зарема, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Абон Россотрудничествойы арфӕтӕ кодтой культурон ахуырадон проект «Здравствуй, Россия-йы хайадисджытӕн. Проекты фӕлгӕтты дунеон сменӕ райдыдта дунейы бӕстӕтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы регионты сывӕллӕттӕн. Йӕ хайадисджытӕ базонгӕ кодтой Уӕрӕсейы истори ӕмӕ культурӕйы тыххӕй. Хуссарирыстойнаг скъоладзаутӕ радзырдтой Республикӕ Татарстанмӕ сӕ балцы ӕмӕ проект «Здравствуй, Россия»-йы хайад райсыны фӕдыл. Культурон-ахуырадон программӕйы хайадисджытӕ уыдысты хицӕн конкурсты активисттӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ. Ныр та проекты темӕ уыд нырыккон туризм ӕмӕ йӕ райрӕзтимӕ баст проекттӕ. Казань, где увидели знаменитую мечеть Кул-Шариф, также побывали в городе Елабуге, посетили музеи Туровой, Шишкина, Бехтерева. Нам провели очень познавательные экскурсии, мы узнали много чего нового и получили хороший опыт. Туризмы къабазы специалисттимӕ иумӕ сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой алыгъуызон туристон маршруттӕ. У нас был стадион VR, то есть виртуальные очки. Мы должны были создать, ну, в общем, мы могли делать там, что хотим. Мы поставили там телепорты, скамейку ботов, трибуны. В общем, у нас также был робот-гид. Мы сами его создали, озвучивали, текст писали. Хуссарирыстойнаг сывӕллӕттимӕ иумӕ Татарстанмӕ ацыд аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг Плиты Милена дӕр. Уый банысан кодта, ацы проектмӕ сывӕллӕттӕ тынг кӕй бацымыдис кодтой, уый. Все было продумано, всегда были готовы прийти на помощь в случае необходимости. То есть рядом с детьми постоянно были вожатые, готовы выслушать, помочь в случае необходимости. В самом кванториуме они были под чутким руководством преподавателей, разрабатывали свои проекты. В принципе, все было просто прекрасно. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады хъӕппӕрисӕй ӕввахс рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн проект «Здравствуй, Россия»-йы хайадисджыты рауӕрӕхгонд фембӕлд. Подумайте над каким-то общим проектом, может быть, какие-то от вас предложения поступят, и мы их попробуем вместе реализовать. С вашими сверстниками, которые побывали и сейчас. Одна группа уехала 24-го, еще одни поедут. ребята в Псков. Когда все соберутся, у всех буду спрашивать идеи, и, может быть, мы что-то такое здесь, в республике, для выпускников нашей программы придумаем. Проекты хайадисджыты зӕрды ис райсгӕ зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстоны дӕр ныббиноныг кӕнын. Плиты Яна, Владислав Пащенко, информацион рауагъдабон. 16 азы размӕ Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерийы къухдариуӕгадӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд Мариинаг театры концерт «Реквием». Уыцы бон ма фӕзынд информаци, Уӕрӕсейы Федерацийы Совет кӕй ӕркӕсдзӕн нӕ паддзахады хӕдбардзинад банымайыны фарстмӕ. Уыцы бонты цауты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. 2010 азы 15 августы Цхинвалмӕ ӕрцыд зындгонд дирижер Гергиты Валери. Парламенты сыгъд бӕстыхайы размӕ уагъд ӕрцыд Мариинаг театры концерт «Реквием». Сымахӕн, сӕрӕгӕстӕн ӕмӕ чи фӕмард, уыдонӕн, дӕуӕн, Хуссар Ирыстон. Очень много думал в эти дни о том, как сделать, чтобы сюда пришел долгожданный мир. Мне кажется, что самое главное сейчас, чтобы все узнали правду о событиях, которые произошли 7-8 августа. Вы перенесли чудовищную бомбежку прямым огнем на уничтожение людей в спящий город. К вам пришли агрессоры, которые делали это прямо перед открытием Олимпийских игр, крупнейшего события для всего человечества. 15 августы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ апарахат кодтой информаци, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Совет ӕнӕрадон рабадт ӕркӕсдзӕн хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл куырдиатмӕ. 25 августы мах сӕрмагондӕй ӕрӕмбырд уыдзыстӕм ӕнӕрадон рабадты ӕмӕ ӕркӕсдзыстӕм ацы фарстмӕ. Дзырд фыццаджыдӕр цӕуы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл Уӕлдӕр палатӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бадӕтгӕ куырдиаты фӕдыл. Советы сӕрдары хӕдивӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ депутаттӕ ӕвӕрццаг фӕндон рахӕссой, уӕд фарст сфидар кӕныны нысанӕн алӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Президентмӕ. Ацы фарстӕн аскъуыддзаг гӕнӕн ис хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ. Тынг ахсджиаг къахсӕв Уӕрӕсердыги мӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн та уыди, куыд фӕзурынц, судбаносны, уымӕ тынг ахсджиаг нысан кодта, ӕмӕ Уӕрӕсе паддзахад кӕй нымайы махӕн нӕ бартӕ хӕдбардзинадмӕ. Ма дунеон барадмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы паддзахад банымадта махӕн нӕ хӕдбардзинад, кӕцы Хуссар Ирыстон адӕм арӕзтой 1992 азӕй, зӕгъӕм, уӕдӕй фӕстӕмӕ референдум куы ауагътам хӕдбардзинады тыххӕй, уӕдӕй ӕмӕ ӕхсӕв цӕмӕй нӕ паддзахад йӕ къахыл слӕууыдаид ӕмӕ дунейы хсӕнад банымадтаиккой. Фӕлӕ куыд ӕрхъуыды кӕнӕм, афтӕмӕй гуырдзы арӕзтой агрессион шагтӕ нӕ ныхмӕ, ӕмӕ иу агрессивон шагтӕ, къахсӕвтӕ та уыдысты 2010 азы ӕвдӕм августӕй 12 августмӕ. Горӕты эпидемиологон уавӕр уӕддӕр уыд мӕгуырау. Ацы хъуыддаг баст уыд Цхинвалы сӕйраг доны хӕтӕлы дон ӕрмӕстдӕр 19 августы цӕуын кӕй райдыдта, ууыл. Доны фыццаг анализтӕн иумиаг сисгӕ уыд ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ, фӕлӕ горӕты доны хӕтӕлтӕ бирӕ рӕтты сты хъыгдард ӕмӕ гӕнӕн ис горӕты иуӕй-иу районты нуазыны дон дзуапп ма дӕтта ӕмбӕлон нормӕтӕн, фехъусын кодта Стъараполы МН-йы ныхмӕ институты директор Александр Куличенко. Уыцы рӕстӕджы уый уыд Хуссар Ирыстоны. Хуссар Ирыстонӕн дарддӕр дӕр ӕххуыс кодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ, Цхинвалы куыстой Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ, министр Сергей Шойгуйы сӕргълӕудӕй. Биазырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 80. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 70. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.